Herbert Hoover anali president wa America. Asanakhale mtsogoleri amagwira ntchito ku mabungwe, amagawa chakudya chaulere kwa anthu osowa m'mayiko a Belgium ndi Russia. Patsogolo pake anasankhidwa kukhala Minister of Commerce, ndi amene anayambitsa maulendo a ndege komanso mawayilesi ku America. Pachifukwachi atalengeza presidential candidate, anthu ambiri analokondwa. Pa kampeni analonjeza nyama ya nkhuku pa banja tsiku lilonse. Atamba kulamulira chuma chinavuta, kunabwera Great Depression, makampani anatsekedwa, unemployment komanso njala. Zotsatira zake anayamba kupanga blame anthu obwera. 1 million anapangidwa deportee kuwaganizira kuti they were the cause of the problem. Komabe sizinasinthe kanthu. Mitengo ya mafuta ndiofuna utsitsa. Shida neno la sisi mafuta. Aya shirika sisi kena katsitsa kawiri. Ushisa kachiwiri kukatsaka na kamodzi chifukwa chisango cha salama chikoje. Mwambaso pakati pa mafuta katsitsa. Akuluakulu lonjezo linadusa mutu wa Yohane. Bakili Muluzi anauza Malawi ndidzagawa nsapato. Atamba kulamulira sizinatheke. Komabe mkulu ameneyu anakwanirisa malonjezo ena. Mwachitsanzo, ufulu wa business, sukulu yaulere, freedom of speech, mabungwe ngati ACB, Ombudsman, Human Rights Commission zinabwera ndi Muluzi. Koma mistake yolonjeza nsapato anthu amaikumbukirabe mpaka lero. 2020 UTM yakhale kukumbutsa amuluzi, koma kufuna kuti ifeyo tisakumbutse. Ndewo chitsiruwo malonjezeranji ngati simafuna kuti mukumbutsidwe. Zolankhula zanu zinapeperesa Malawi ndi kupangisa kuti asankhe molakwika. Ndiye tikamanena mukutukwana, kodi Saulos Chilima sanabe? Komanso zotalandira $250,000 kuchokera kwa SATA ndi zoona, mapepala alipo. Musatopyeze sitikuopa. Tizinena zoona mawe muno. Anthu akuba amabodza tatopa nawo. Akuluakulu ku Kenya William Ruto analonjeza mafuta ochipa. Ndikuna pano anthu akulira. Saulos Chilima ndi zake amatamika polankhula. Zaka 4 atalephera kukwanirisa sanabwere kudzapepesa. Anangokhala chete up to now. Anthu ambiri anadzimangirira, ena anamwalira zipatalamu kuswa mankhwala chifukwa cha mabodza a Saulos Chilima. Ndiye timanena kuti 30 years ago Muluzi analonjeza nsapato, tikumukumbutsabe mpaka lero. Zisakomere mbuzi kugunda galu. Kulandira mapikapu kuchokera kwa anthu ena amene tizikafufuza zimenezozo. Zimenezo ndezofuna kufufuza. Ngati mulibe information iyo, kafunseni kumene amagwira ntchito kwakupatseni. Osati mundifunseni ndipereke umboni. Ine ntchito ine ndopereka umboni. Ayi, ine umboni ndidzapereka nthawi yake ikadzakwana. Ngati ena sakufuna kukumbutsidwa zakale, asiye kunena za anthu ena. Taona Kaliati ndi anzake komanso anyamata pa social media akunyoza DPP ndi MCP. Akanyoza choncho akufuna ife tizingoyang'ana, tisakumbutse nyasi zimene anachita mu 2020. That is bullshit. Komanso tikuzeni zoona, tikamayankhula chonchi sikuti tikuopa UTM. Vuto mukumaziyamba dala, munazolowera kunyoza anzanu. Tikabwenzera mukulira ndi kuyamba kugwa zifufu. Akuluakulu zipani zopikisana kumalawi kuno ndi ziwiri. Tamva posachedwa pompa Gordani Hala, Vice President wa MCP, wakhazikisa age limit bill. Akufuna kuletsa Mutharika asepe pa chisankho. Funso nkumati akopa chani? Kamuzu Banda 192 years anayimira MCP 1994. Kodi Mutharikayo akumuopa chifukwa chani? 2020 majaji anachita chimodzimodzi. Ataona kuti palibe chipani chimene chingagonjetse DPP,
anapanga 50+1. cholinga chawo amafuna kuluzanisa UTM ndi MCP. Leronso Afrobarometer yapeza kuti Mutharika ndi amene akukondedwa kumayi kuno. Rwanda oye! Tosh oye! Iwowa afufuza kale ndipo akumva kutentha ndi Profesa Peter Mutharika. That is why akufuna kukhazikitsa bill imeneyi. Ino anyamata UTM musakwe mtima. Ndakhala ndikukuwuzani pano kabambe akutayisa nthawi. Chilima was a brand. Chilima sanayi munthu amasewera. Of course ndikudziwa kuti anaba ndrama kwa sata $250,000 imene anatenga kumeneko kumakagulira magalimoto. Tikudziwa kuti ndi wakuba. Koma Chilima anali munthu otchuka. Chilima anali brand. That one we cannot deny. Anapeza mavoti 1 million. Kodi inu kabambe angapeza mavoti of 500,000 angakwane? Boma la MCP ngati liko pa chipani ndi DPP. Age limit bill ikubwera pofuna kuthana ndi DPP. Komanso ku DPP ko amene akumuopa ndi Mutharika. History is the best teacher. Tikamanena mfundo tidziwunikiranso dziko lino kuti zoyipa zimene amanga anthu ena tizidziwa. Tikamakapanga chisankho tipanga chisankho zabwino. Ndiye mbuyo munanena munatukwana ulendo uno mfuna mukatukwanise ndizeni. Kumunena munthu kuti ngwakuba ataba sikunyoza nkunena zoona. Kunama anthu unazoona. Abakiri muluzi sadabe. Lero sakwenka mulandu. Chipongwe nchiti. Chipongwe nchiti bani. Palibe. Tizi achula. Chifaka matuma anthu azika panga cha chiwengo. Akuti ndi champion of democracy. Ayi. Komanso zoda nalandira $500,000 kuchokera company ya Ford ya. Ayime kodera pachatsutse. Bwerani tipange ku press conference mukhale apa ine akatonesane mapepala. Osati uyu cha musamope ayi sitikuopani. Tizinena zoona malai muno. Anthu akuba tatopa nawo, anthu abodza tatani tatopa nawo. Ndipo mutuma anthu adziti sakasaka tiyeni zitisakani. Ena mulipo mpano akutumani imvanizenize ni mukanene.